אַ דאַנק, נחמה. הײַנט איז דער 22סטער מײַ 2023, און דאָס איז אונדזער מיטינג, אונדזער טרעפֿונג אין דער ראַם פֿון Learn Yiddish and Yiddish Literature Online. איך געדענק נישט וועלכער נומער פֿון טרעפֿונג, אפֿשר 262, אָבער וויכטיק איז, אַז הײַנט איז דער 22. מײַ 2023 און מיר געפֿינען זיך אין מיטן לייענען די דערציילונג פֿון חנה בלאַנקשטיין. איז בעט איך אָדער פֿון וועראַן אָדער פֿון נחמהן אַרויפֿשטעלן אויפֿן עקראַן די דערציילונג, וווּ מיר האַלטן. מי יעלה את זה על האקראן? וועראַ האָט דאָס געטאָן. כן, און איר זעט שוין די דערציילונג? יאָ. יאָ. און אויף וועלכער זײַט זײַנען מיר און וועלכע שורה? Vera, I think you're on mute. Oh, she's on the telephone. No, yeah, אַ, זי רעדט מיט maybe, שלמהן. Maybe, yeah. נחמה, צי קענט איר זען, אויף וועלכער זײַט וועראַ האָט אַוועקגעשטעלט אויפֿן עקראַן? ניין, the page doesn't show the number. Oh, just a minute. Vera's showing now. What Okay. page are we on, Vera? רק רגע. Okay. אז 40, 45. 45. 45, שורה. וועלכע שורה? זעקס שורות פֿון פֿון אויבן. No, פֿון אונטן. פֿון אונטן. דאָס הייסט, זײַט 45, שורה 6 פֿון אונטן. כן. און מיר, וועראַ, איר האָט גערעדט מיט שלמהן? יאָ. וואָס זאָגט ער? עוד מעט. אוקיי. אז דניאל איתנו. בדניאל, שלום דניאל. כן, שלום. אוקיי. נחמה, את יכולה להתחיל לקרוא? Okay. לא, רק לדעת על מה אתם, על מה השיעור, כי אני לא הייתי, נדמה לי שאני לא הייתי. לא, לא הבנתי. נדמה לי שלא מה הייתי, דניאל אומר? אני לא הייתי שבוע, אני רק שואל מה הנושא, שני מילים. אמרנו שאנחנו קוראים את חנה בלנקשטיין, על האקרן אתה רואה עמוד 45, שורה 6 מלמטה. טוב. נחמה, בבקשה. Okay, maybe I'll read the beginning of the paragraph because it's a whole paragraph. אוקיי. די סאַפֿירענע אויגן לויכטן, די צאַרטע האַנט מיט די קרעלן־נעגל ציט זיך אויס. יאָ, מיר האָבן געלייענט דאָס, שורה, יאָ? מיר געדענק נישט, אַז מיר האָבן געלייענט. מיר האָבן גערעדט פֿון די קרעלן־נעגל. וואָס מיינט יאָ, אָבער וועגן די סאַפֿירן האָבן מיר גערעדט? No. לא חשוב. No. תתחילי לתרגם. כן. Okay, די סאַפֿירענע אויגן לויכטן, the sapphire eyes, I don't know what לויכטן means. I may, are giving their light. Oh, they're giving Are off light. Illuminated. Oh, are illuminated. Okay. Okay. Oh, it comes from ליכט, yeah? ליכט. Yeah. Okay. די צאַרטע האַנט, is that the dainty hand? The dainty Yes. hand? מיט די קרעלן־נעגל with the, I don't know, I guess with the colored nails? קרעלן? With the colored nails, okay. ציט זיך אויס. He's stretching out. Oh, okay. אוי, אויסציען, yeah? זי, נכון. אויסציען? Okay. הפועל הוא אויסציען, stretch out. אַ באַפֿרידיקטער זיפֿץ באַוועגט די קנאָספּן אויף איר פּערלמוטערנער ברוסט. כן. Okay, שתי המילים so הראשונות, נחמה, עוד פעם ביידיש. אַ באַפֿרידיקטער זיפֿץ. אַ וואָס? אַ באַפֿרידיקטער. באַפֿרידיקטער. והמילה השנייה? זיפֿץ, זיפֿץ. זין יוד פא צדי. זיפֿץ. Yeah. Okay. A very a sight, a sigh, A sigh, yeah. אַ באַפֿרידיקער, So satisfied? Does a mean satisfied, a satisfied sigh, כן, דאָס וואָרט קומט פֿון צו, צו זײַן צופֿרידן? אפֿשר? נכון. דאָס Okay. קומט פֿון דעם וואָרט פֿרידן, שלום, כן? צו זײַן צופֿרידן, to be satisfied. שלום שלמה. שלמה איז מיט אונדז. שלום שלמה. תמשיכי נחמה. Okay. אַ באַפֿרידיקטער זיפֿץ באַוועגט די קנאָספּן אויף איר פּערלמוטערנער ברוסט. כן. I don't know what באַוועגט. I'm like, I don't know באַוועגט what the, is moving. Oh, is moving. Yeah. די קנאָספּן. Is that the buttons? The buttons? Yes, the buttons, what Blankstein means, שבחזה שלה, כן? Okay. Okay. אויף איר, oh, on her mother of pearl chest or whatever, right? Yeah, okay. דער אָוונט־שטערן פֿון איר קרוין, אַ מתּנה פֿון איר שוועסטער, דער נאַכט־קיניגין, לאָזט, yeah, can I finish the sentence and then go back? עד, כן, עד הסוף תקראי. Okay, לאָזט זיך אַראָפּ, נקודה, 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 צערטלעך נעמט זי אַרום דעם אייזל פֿאַר דעם גראָבן... אייזל, not Oh, אייזל, אייזל, oh, אייזל. אייזל, אייזל, פֿאַר דעם גראָבן האַלדז. כן. שלום. Okay. שלום, שלמה. מצטער על... נחמה, now we know about whom we are speaking. Because as you will translate into English, you will see about whom are we speaking. Try two, three words in Yiddish and then translate. Okay, דער אָוונט־שטערן פֿון איר קרוין, the evening stars of her crown. Right. אַ מתּנה פֿון איר שוועסטער, דער נאַכט־קיניגין, a gift or a present from her sister, the Night Queen. The Night Queen. So we are speaking about the Queen of the Forest, which received a gift from her sister, the Night Queen. Okay? Yeah. לאָזט זיך אַראָפּ. She lets herself down or something, or Bends down. Yes. She bends down. צערטלעך נעמט זי אַרום דעם אייזל פֿאַר דעם גראָבן האַלדז. Okay. צערטלעך, gently? Is that gently? Gently. Okay, gently. Okay. Yeah. נעמט זי אַרום דעם אייזל. She אייזל. דעם אייזל. She takes Embraces. Embraces. Oh, she, to אַרום אַרומנעמען is to embrace. embrace. Oh, she embraces or she hugs the donkey. Right. אייזל's a donkey. Donkey. Around, I don't know, פֿאַר דעם גראָבן האַלדז. Around the neck, which is very thick, the Thick. Thick neck of the donkey. Okay. Oh, donkey. Okay. Did Okay, I say? So we are speaking here about the queen of the forest, what she is doing. עכשיו, ורה ביקשה שנתרגם גם לעברית. אז אני אבקש עכשיו משלמה לקרוא ביידיש מה שנחמה קראה, ואז נבקש משלמה, נעזור לו לתרגם. תגידי, נחמה, מאיפה שלמה צריך להתחיל? Oh, פֿון אַ פֿאַרפֿרידיקטער זיפֿץ. אוקיי. אַ פֿאַרפֿריידיקטער זיפֿץ באַוועגט די קנאָספּן אויף איר פּערלמוטערנער ברוסט. תמשיך. לא, זה נקודה פה. אני יודע, אבל נחמה קרא יותר, אז תקרא כל מה שהיא קראה ואחר כך נתחיל לתרגם. דער אָוונט־שטערן לא אָוונט, אין מילה כזאת ביידיש. דער אָוונט־שטערן פֿון איר קרוין, אַ מתּנה פֿון איר שוועסטער, דער נאַכט־קעניגין, לאָזט זיך אַראָפּ. צערטלעך נעמט זי אַרום דעם אייזל פֿאַר דעם גראָבן האַלדז. אוקיי. שתיים, שלוש מילים ביידיש שקראת, ונעזור לך לתרגם. כן. אַ פֿאַרפֿרידיקטער זיפֿץ. אוקיי. זיפֿץ זה אנחה. אנחה של סיפוק. באַפֿרידיקטער. אנחה של סיפוק, כן? אנחה של סיפוק, באַוועגט די קנאָספּן אויף איר פּערלמוטערנער ברוסט. אוקיי. לא, לא, אני מצטער. ברגע שמלכת היער נאנחת, אז האנחה הזאת באַוועגט, מזיזה, כן? די קנאָספּן, מה זה קנאָספּן? על החזה שלה, קצות החזה, זה הקנאָספּן, איך אמרה נחמה? The buttons. כן? Yeah. הפטמות, פֿון איר ברוסט, של החזה שלה. אנחנו מדברים על מלכת היער, כן? אויף איר פּערלמוטערנער, מה זה פּערלמוטערנער? פּערלמוטער זה צבע, אם אני לא טועה, כמו של פנינים. של מה? צבע הפנינים פֿון איר ברוסט, של, חז... של גופה, של החזה שלה. כן? דער אָוונט־שטערן פֿון אָוונט־שטערן. פֿון איר קרוין, כוכבי הלילה כוכב, כוכב הלילה של של הכתר שלה, של הכתר שלה, אַ מתּנה פֿון איר שוועסטער, שהוא מתנה מאחותה, דער ומי זאת אחותה? מלכת הלילה. נכון, לא, כן, מלכת הלילה. לאָזט זיך אַראָפּ. יורד, לאָזט זיך אַראָפּ. יורדת. נשמט, או יורד מהכתר, כן, כן, בגלל שברגע שהיא נאנחת, כל גופה זז, כן? צערטלעך נעמט זי אַרום דעם אייזל פֿאַר דער גראָבן האַלדז. צערטלעך. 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 בעדינות. בעדינות. היא לוקחת. לא, אַרומנעמען מחבקת. היא מחבקת, הפועל הוא אַרום מחבקת דעם אייזל. אייזל. וואָס איז דאָס אַן אייזל? חמור. אה. דעם שראינו אותו מתואר קודם, כן. פֿאַר דעם גראָבן האַלדז. בגלל הצוואר. לא בגלל, היא מחבקת את החמור פֿאַר דעם גראָבן האַלדז. איפה היא מחבקת אותו? בצוואר העבה שלו. שלו, כן. קען איך, איך האָב אַ פֿראַגע. דאָס וואָרט אייזל, יאָ? יאָ. מייקל וועקס, ער איז דאָ אין טאָראָנטאָ, ער האָט געהאַלטן אַ לעקציע, ער האָט געזאָגט, פֿאַר וואָס אין ייִדיש זאָגט מען אַ וואָרט אויף העברעיִש און דאָס זעלבע וואָרט אויף ייִדיש, למשל, חמור אייזל, יאָ? חמור אייזל. חמור איז אויף העברעיִש, אָבער אייזל איז אויף ייִדיש. יאָ, אָבער דאָס איז נישט, דאָס איז נישט אַ פֿײַנע, אַ פֿײַנע וואָרט, דאָס איז, דאָס איז... ניין, דאָס איז, דאָס איז, איין מאָמענט. אייזל אָדער חמור איז אַ פֿײַנער וואָרט. און ער מיינט אַ חיה, וואָס איז ענלעך צו אַ פֿערד, אָבער איז נישט קיין פֿערד. אָבער ווען דערנאָך, איין מאָמענט, איך וויל ענדיקן ענטפֿערן. דאָס איז דער the basic meaning of the word. Now, in any language, אין יעדער שפּראַך, קען מען ניצן a basic word, ווי אייזל, also in a pejorative meaning. ווען מען וויל זאָגן וועגן אַ מענטש, וואָס איז נישט קיין גרויסער חכם, זאָגט מען, ער איז אַ אייזל, אַ חמור, דאָס הייסט, ער איז ענלעך צו אַ donkey. דער וואָרט אייזל אָדער חמור פֿאַר זיך אַליין איז נישט קיין נעגאַטיווער וואָרט. דאָס איז אַ וואָרט, וואָס באַשרײַבט אַ חיה. אָבער אַזוי ווי אין יעדער שפּראַך קען מען ניצן יעדן וואָרט אויך אין אַ נעגאַטיוון זין, איז אייזל מיינט, מיינט אויך אַ נישט אינטעליגענטן מענטש. אָבער דאָס מיינט נישט, אַז יעדן מאָל, וואָס מע זאָגט, אַן אייזל שטייט אין גאָרטן, מיינט מען אַ נעגאַטיווע זאַך. אַז מע זאָגט, אַן אייזל שטייט אין גאָרטן, דער ערשטער meaning פֿון וואָרט איז, אַז עס איז דאָ אַזאַ חיה, אַ donkey, וואָס שטייט אין גאָרטן. נחמה, האם עניתי לך? יאָ, אָבער איך וויל וויסן, פֿאַר וואָס זי ניצט אַזאַ חיה אין דער מעשׂה. יאָ. דער ענטפֿער איז, נחמה, אַז מיר קענען פֿרעגן, אַזוי ווי דאָס איז אַ מעשׂה מיט אַ imaginative set of descriptions, איז אויף אַ imaginative description פֿרעגט מען נישט קיין פֿראַגעס. אַזוי ווי עס איז פֿאַראַן אַ נאַכט־קעניגין, איז פֿאַראַן אַן אייזל און עס זענען פֿאַראַן סאַטירן און אַזוי ווײַטער. דאָס מיינט נישט, אַז אַן אייזל אין דער דערציילונג איז אַ נעגאַטיווע זאַך, בכלל נישט. Okay. צי האָב איך געענטפֿערט, נחמה? יאָ, אָבער איך פֿיל, אַז עס איז עפּעס אַ ביסל טיפֿער. מע קען רעדן וועגן דעם נאָך, נאָך מיר וועלן ענדיקן די מעשׂה. יאָ. מע קען רעדן וועגן דעם, נאָר אויב עס זענען פֿאַראַן אין דער מעשׂה נאָך סצענעס אָדער ענינים, וווּ מע באַשרײַבט דעם אייזל. אָבער אויב חנה בלאַנקשטיין האָט דערמאָנט דעם אייזל און מער רעדט זי נישט וועגן דעם, איז אַזוי ווי זי רעדט אויך וועגן סאַטירן און וועגן אַנדערע פֿאַנטאַזיעס, ווי אַ טייל פֿון אַ חלום. טוב. אוקיי, אַ דאַנק. כן, רצית להגיד משהו? אני קראתי באיזה מקום שחמור זה חיה מאוד אינטליגנטית. כמובן, אבל לא בסיפור הזה. לא בסיפור הזה. לא, זה רק אומר שהגברת שכתבה את זה היא מנותקת מהמדע. חמורים הם חכמים. היא לא מנותקת מהמדע, היא מחוברת, היא מחוברת לעולם איפה שיש חמורים. עכשיו, העולם שהיא מחוברת אליו, אנחנו לא יודעים, מכיוון שעד עכשיו היא לא מתארת יותר דברים. היא רק מתארת, זי באַשרײַבט דעם אייזל, ווי ער זעט אויס פֿיזיש. כן? אָבער נישט וועגן זײַן חכמה אָדער נישט חכמה. שלמה... אני רוצה להגיד משהו. כן. פשוט חנה בלנקשטיין היא ממזרח אירופה. כן. ושם זה מקובל להשוות אנשים לא הכי חכמים עם חמורים. כן. אין שם הרבה חמורים. אז חושבים, שמעו, שחמורים הם כל הזמן עובדים ועובדים ועובדים, עובדים קשה, אז בגלל זה חשבו שהם, שזאת חיה לא אינטליגנטית. כן. זהו, שלמה, רק בגלל זה. אוקיי, שלמה, המשפט הבא, ביידיש. דער קעניג, דער קעניג, דער קעניגינס פֿרײַנדינס באַדעקן דעם פּנים מיט זייערע האָר און וויינען שטילערהייט. וויינען שטילערהייט. וויינען שטילערהייט. נחמה, תקראי עוד פעם את המשפט ושלמה יתרגם לעברית. כן. דער קיניגין, דער קיניגינס פֿרײַנדינס באַדעקן דעם פּנים מיט זייערע האָר און וויינען שטילערהייט. שטילערהייט. שטילערהייט, יא. כן, תרגום. קעניג זה מלכה ברבים, לא? המלכות. לא. צריך לקרוא את שתי המילים ביידיש. נחמה, איך כתוב ביידיש? Oh, עס איז דער, דער קיניגינס, I don't know why דער is דאָ, because why דער is דאָ, לא מפני שזה masculine, אלא מפני ש... פֿון דער, של ה. דער הכוונה למלכה, של המלכה. אבל תקראי עוד פעם את כל המשפט ואז אולי נבין. פֿאַר וואָס זי שרײַבט נישט מיט דאָס וואָרט פֿון, איך האָב נישט דאָס געזען. אַף פּעם. עוד מעט אני אסביר למה היא לא כותבת פֿון. תקראי עוד פעם את המשפט. אוקיי, אז פֿון, יא, פֿון דער קיניגינס... לא, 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 לא כתוב אז לא קוראים. לא, אבל איך דאַרף אין מײַן קאָפּ פֿאַרשטיין, יא? אין אײַער קאָפּ וועט איר פֿאַרשטיין, אַז איר וועט איבערלייענען דעם גאַנצן זאַץ. כן. אוקיי. דער קיניגינס פֿרײַנדינס באַדעקן דעם פּנים מיט זייערע האָר און וויינען שטילערהייט. הייט. כן. מהו הנושא, נחמה, במשפט? דער קעניג. לא. באַדעקן, באַדעקן. לא, באַדעקן זה פועל. מהו הנושא, the subject of the sentence? ורה? פֿרײַנדינס, פֿרײַנדינס. פֿרײַנדינס, חברות, החברות של המלכה. די פֿרײַנדינס פֿון דער קעניגין. ולכן, כאשר בלנקשטיין אומרת, דער קעניגינס פֿרײַנדינס, היא אומרת די פֿרײַנדינס פֿון דער קעניגין, החברות של מלכת היער. נחמה אמרה שהיא לא שמעה צורה כזאת, אבל אני אתן דוגמה אחרת ביידיש, כן? דער קעניגינס טאַטע-מאַמע, ההורים של המלכה. זאת אומרת, מתחילים בשיוך למלכה, דער, והמשמעות היא פֿון דער. די טאַטע-מאַמע פֿון דער קעניגין, די פֿרײַנדינס, החברות פֿון דער קעניגין. אבל למה זה דער ולא דאָס? מפני שהמשפט המלא זה פֿון דער קעניגין. לא כתוב פֿון, אבל זה נבלע בתוך מבנה המשפט. אם אני אגיד דער קעניגינס קינדער, הילדים של המלכה, זוהי באמת צורה אידיומטית שאתם לא פגשתם עד היום. אם זה היה מלך, היינו אומרים דעם קעניגס חבֿרים, החברים של המלך. והמשמעות היא די חבֿרים פֿון דעם קעניג. הפֿון פה מתחבא, קיים, בלי להגיד את זה בתוך המשפט. אני מבין שזה קשה לכם, כי אף פעם לא פגשתם את זה. חנה בלנקשטיין יודעת יידיש מעולה. היא יודעת לבנות, חנה בלנקשטיין ווייסט ווי אַזוי צו בויען אַ זאַץ אויף יידיש, אויך אַן אידיאָמאַטישן זאַץ. לא, מה שמפריע לי זה, אם אתה מדבר על החברות שלה, כן. של המלכה, אז למה אתה אומר דער? היית צריך להגיד משהו אחר. לא, אני לא יכול להגיד משהו אחר, כי הנושא במשפט, כן, די פֿרײַנדינס פֿון דער קעניגין. נכון. איך ממשיך? נחמה, איך ממשיך המשפט? באַדעקן דעם פּנים. נכון, מי ווער באַדעקט דעם פּנים? החברות של מלכת הלילה מכסות את הפנים שלהן. נכון. די פֿרײַנדין פֿון דער קעניגין באַדעקן דעם פּנים. זה אני לא יכול להגיד, רגע, אני לא יכול להגיד ביידיש, די פֿרײַנדין פֿון דאָס קעניגין. למה? כי קעניגין זה נקבה. במילת היחס שלא רשומה פֿון, דורשת שאחרי מילת היחס תהיה המילה דער לנקבה. איך אני אומר ביידיש? די קינדער פֿון דער מאַמען. נכון, שלמה? אני לא ידעתי, אני הייתי אומר... איך הייתי אומר הילדים של האימא, די קינדער פֿון דאָס מאַמע, די קינדער פֿון די מאַמע. יכול להיות שאני טועה. כן. טוב. זה דקדוק. סליחה? אני אומרת שזה דקדוק שיש, יש, וכתוב שם, בדקדוק זה יש כללים וזה לפי כללי דקדוק. כן, אבל אנחנו ביידיש קראנו מספיק טקסטים כדי שיהיה לכם קרוב להבנה שברגע שיש מילת יחס בפון, כן, היא קיימת לא בטקסט, היא קיימת במשמעות של מבנה המשפט, אחרי מילת יחס, אם יש סובסטנטיב נקבה, אז זה פֿון דער. טוב. איך אנחנו אומרים? די מענטשן פֿון דער שטאָט. אחרי פֿון, שטאָט זה נקבה, אז זה פֿון דער שטאָט. הבנתי. ברגע שנקרא הלאה, אני אשים לב ואודיע לכם מתי שאחרי פֿון יש דער לפני סובסטנטיב נקבה. איך האָב אַ פֿראַגע. So כן. אַז דער קיניגינס פֿרײַנדינס איז דאָס זעלבע ווי די פֿרײַנדינס פֿון דער קיניגין, יאָ? Exactly. Okay, אָבער ווי זי האָט געשריבן, עס איז אַ סמך, ווי אַ possessive, like דער קיניגינס פֿרײַנדינס. דאָס איז אַ possessive. די קיניגין האָט פֿרײַנדינס. זיי זײַנען פֿרײַנדינס פֿון דער קיניגין. זה באמת possessive. אָבער אויב מע שרײַבט פֿון דער קיניגינס, wait, פֿון דער, no, די פֿרײַנדינס פֿון דער קיניגין, אָבער די אַנדערע way איז נישט קיין סמך. די פֿרײַנדינס פֿון דער קיניגין. פֿאַר וואָס איז דאָ אַ סמך דאָ? נכון, ווײַל ווען מע בויט דעם זאַץ אָן דעם פֿון און מע שרײַבט נישט די פֿרײַנדינס פֿון דער קיניגין. ווען מע נעמט אַרויס דעם פֿון און מע זאָגט דער קיניגינס פֿרײַנדינס, דאָס איז אַזוי ווי די פֿרײַנדינס פֿון דער קיניגין. In English it should be apostrophes. מה אתה אומר, שלמה? שבאנגלית היה פה apostrophes, אבל ביידיש אין. לא, ביידיש אין. אַז קען מען זאָגן אויף ענגליש the queen's פֿרײַנדינס, friends, okay. The queens with an apostrophe S, or we can say the friends of the queen. So either there's an apostrophe S, or you, or you the friends of the queen, איז נישטאָ קיין S. אין ענגליש גיט איר נישט צו דעם S, אויב איר זאָגט אַזוי ווי אין ייִדיש די פֿרײַנדינס פֿון דער, the friends of the queen. דאָס איז זייער אינטערעסאַנט, זייער אינטערעסאַנט. אָבער אין ענגליש זאָגט איר the queen's friends. ס'איז די זעלבע זאַך אין ענגליש. איך האָב געמיינט, אַז ווען איך האָב געזען, געלייענט קיניגינס מיט אַ סמך, אַז דאָס איז די קיניגין פֿון וואַלד און די קיניגין פֿון נאַכט. אַז זי שרײַבט וועגן צוויי קיניגינס, יאָ. ווען זי שרײַבט וועגן צוויי, זאָגט זי, אַז זי רעדט פֿון דער קיניגין פֿון נאַכט. כן. שלמה, עוד לא גמרנו לתרגם לעברית את המשפט כולו. דער קיניגינס פֿרײַנדינס באַדעקן דער פּנים, החברות של המלכה מכסות את פניהן, מיט זייערע האָר עם שערותיהן, שהן ארוכות, כן. לא כתוב שהן ארוכות. לא, אני אומר. אוקיי. אחרת איך אתה יכול לכסות את הפנים? זה פירוש שלי, הלאה. אוקיי. און וויינען שטילערהייט, והן בוכות, וויינען וויינען שטילערהייט. שטילערהייט, והם שטילערהייט. הם כן. בוכות, הם בוכות בדממה. נכון. עוד משפט, שלמה, תקרא. אַנדערע לאַכן אונטער. אחרות צוחקות מתחת. קצת. אונטער לאַכן זה צוחקות קצת. קצת. לא מתחת, אלא צוחקות קצת. הינטער די אונטער לאַכן. ביימער, הינטער די איך? ביימער, מתחת לעצים, שטייען אַלערליי ברואים, וואָס לעבן אין וואַלד און מאַכן חוזק פֿון זייער הערשערין. עד פה. נחמה מתחת תקראי נחמה. לעצים, סליחה? מתחת לא, לא, אני לעצים, רוצה שנחמה תקרא את מה שעכשיו קראת. כן. אוקיי. Okay, okay. אַנדערע לאַכן אונטער. הינטער די ביימער שטייען אַלערליי ברואים, ברואים? ברואים, מילה עברית. ברואים, ברואים. וואָס לעבן אין וואַלד און מאַכן חוזק פֿון זייער הערשערין, וואָס דער קיניג, איר מאַן, האָט זי געשטראָפֿט מיט דער קללה, זי זאָל בענטשן אַן אייזל מיט איר געטלעכער ליבע. נקודה, אוקיי. נקודה, נקודה. שטראָף אונדז נישט, אתם זוכרים את השם של הסיפור על מה שם הסיפור היה שטראָף אונדז נישט? Yeah. כן, אל תעניש אותה. שלמה, התרגום. הינטער די ביימער, מתחת לעצים, רגע, תגיד לי, רגע. מה? אמרת הינטער או אונטער? הינטער. איזה אותיות? ה' י' נ' ט' ע' ר'. ואיך אתה מתרגם הינטער? מתחת. ואיך אתה מתרגם אונטער? למטה. הינטער זה לא מתחת, בה' מאחורי. הינטער, מאחורי. הינטער, מאחורי העצים, שטייען אַלערליי, אַלערליי ברואים. אַלערליי. מתחת לעצים עומדים... לא מתחת, הינטער, מאחורי. מאחורי העצים עומדים ברואים שונים, בעלי חיים שונים. כן. וואָס לעבן אין וואַלד שחיים ביער. לא בעלי חיים, ברואים זה יצורים, כן. יצורים שחיים ביער, וואָס לעבן אין וואַלד, און מאַכן חוזק פֿון זייער הערשערין, וששמים ללעג את ה... מה זה הערשערין? שליט שלהם. את השליט שלהם, וואָס דער קיניג איר מאַן, האָט זי... וואָס דער, וואָס דער... קיניג. לא הבנתי את המילה הזאת. זה וואָס דער קיניג איר מאַן, האָט זי געשטראָפֿט מיט דער קללה. תרגום. זאת אומרת, שהמלך שלהם... לא שלהם, דער קיניג איר מאַן, אשר המלך, בעלה של... של המלכה. של מלכת היער, כן. האָט זי געשטראָפֿט מיט דער קללה, קיללה אותם. לא, העניש אותה, העניש את המלכה. מיט דער קללה בקללה. זי זאָל בענטשן אַן אייזל, היא תברך חמור, מיט דער געטלעכער ליבע. עם אהבה, מה זה געטלעכער? אני לא יודע. מלכותית. עם אהבה מלכותית. שתחבק אותו ותחבק, כן. כן. דער אַלטער סאַטיר, דער הויפֿמאַרשאַל, שפּאַרט, שפּאַרט זיך אָן אויפֿן שטעקן מיט קאָפּ פֿון דער טויטער סאָווע. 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 עד פה. כן. ורה, דער אולי אַלטער, תנסי- דער אַלטער רגע, רגע, סאַטיר, אולי ורה תנסה לתרגם לעברית את המילים האלה. דער אַלטער סאַטיר. ורה, סאטיר, אני לא יודעת איך לתרגם את זה לעברית. הסאטיר הזקן, כן, הסאטיר הזקן, לא, סאטיר זה סאטיר, כן? לא הבנתי. סאטיר זה סאטיר. אוקיי. הסאטיר הזקן, דער אַלטער, הזקן, כן. כן, זה אני מבינה. דער הויף, הויפמארשל, הויפטמרשל. כן, איזשהו מרשל מעל, הסאטיר הזקן הוא מה שבלנקשטיין קרא קודם ההויפטמרשל. כן. כן. שפּאַרט זיך אָן, אָן, שפּאַרט זיך, שפּאַרט זיך אָן. אָן. שפּאַרט זיך אָן, הוא שפּאַרט, נשען, הוא נשען. הוא נשען אויפֿן שטעקן מיטן קאָפּ פֿון דער, אויפֿן שטעקן, הוא נשען על מקל, קודם כן, חנה בלנקשטיין מיטן- אמרה שלפילדמרשל הזה יש מקל, כן, ואיך נראה המקל? אויפֿן מי- שטעקן מיטן קאָפּ, כן, מיטן קאָפּ פֿון דער טויטער סאָווען. סאָווע. אז- סאָווע. סאָווע, למקל סאָווע, יש בשפיץ שלו קישוט ראש של ינשוף מת. כן, אז המרשל, הסאטיר הזקן, נשען על אותו מקל שלו, כן? שלמה, תמשיך. ער שאָקלט צופֿרידן מיט דער, מיט די הער, הערנער. כן. הוא מתנדנד, הוא שמח, מנדנד, הוא מנדנד. הוא מנדנד, צופֿרידן, שמח, כן? מיט די הערנער. מה זה הערנער? זה, עם זה, הקרניים שלו. לסאטיר הקרניים. הזקן יש קרניים, אוי אז ויי. הוא מנענע אותם שמח, כן. הא, די שטאָלצע שיינע קיניגין איז פֿאַרבליך, פֿאַרליבט אין אַ נאַר. אוקיי. הא, רגע, רגע, עד פה. נחמה תקראי מה ששלמה קרא, הייתה מילה שם שלא נקראה בדיוק. כן, ער שאָקלט זיך. די שטאָלצע. Oh, just a minute. ער שאָקלט צופֿרידן מיט די הערנער. האַ, האַ, די שטאָלצע שיינע קיניגין איז פֿאַרליבט אין אַ נאַר. תרגום. Okay, so he, ער, he happily, he shakes, I don't know, his horns maybe or something, right? His horns, yes. Okay. Ha-ha, ha-ha. Okay, די הוא שטאָלצע. צוחק, ואז הוא אומר, Ha-ha. ער לאַכט און דעמאָלט זאָגט ער, כן. Ha-ha. די שטאָלצע שיינע קיניגין, the proud, the proud, beautiful queen is Yes. פֿאַרליבט אין אַ נאַר, is in love with a fool or an idiot. מיט אַ טיפּש. A With a טיפּש. טיפּש. With a, Okay. with a donk, with a non-intelligent, with a donkey, because she hops him. איך וויל זאָגן, אַז איך האָב געלייענט Isaac Bashevis Singer's אַ מעשׂה, Gimpel the Fool, יאָ? און איך האָב אויף אין ווערטערבוך, עס זײַנען אַ סך ווערטער סינאָנימען פֿאַר דאָס וואָרט נאַר. נכון. אַ סך. ווײַל בײַ ייִדן, בײַ ייִדן נישט זײַן אינטעליגענט איז אַ זייער נישט גוטע זאַך. און דערפֿאַר האָבן מיר אין ייִדיש זייער אַ סך סינאָנימען פֿאַר אַ נישט אינטעליגענטן מענטש. Because this is the trauma of Jews, not to be intelligent enough. און אויב איר וועט זוכן אין סטוטשקאָוו, אוצר פֿון דער ייִדישער שפּראַך, וועט איר געפֿינען נאָך מער synonyms פֿאַר אַ נאַר. און אַן אייזל איז אַ נאַר, און אַ חמור, יאָ? דאָס איז אויך אַ synonym, יאָ. נכון. אָבער דאָס איז אַ figurative synonym. עס זײַנען אַזאַ פֿיל ווערטער אויף העברעיִש, טיפּש, עס זײַנען פֿיל, פֿיל ווערטער. עס זײַנען דאָ אַ סך, איך מיין. כן. עס זײַנען דאָ אַ סך. עס איז דאָ אַ סטוטשקאָוו אויף העברעיִש. כן? און דאָרטן קען מען געפֿינען, כן, אויך אויף העברעיִש, טיפּש, און דאָרטן זענען דאָ אויך אַ סך סינאָנים. שלמה, מה אתה אומר? There is a distinction between טיפש and טיפש. טיפש is in Hebrew, and this is stupid. But if you say about someone that he is a טיפש, oh, this is such an idiot, you know. That comes from Yiddish. That's not in Hebrew sources, it comes from Yiddish. You mean in Israel, they use these two different words? טיפש and טיפש? Yeah? I don't know if it's in Hebrew. It was in my משפּחה. When my mother told me that I am a טיפש, this was very serious. Yiddish. Not in Israel. אָבער דאָס וואָרט קומט פֿאָר פֿון העברעיִש. Yeah? וועלכער וואָרט? Yes, it's a Hebrew word, of course. But the accent is a Yiddish accent. עס זענען דאָ ווערטער, וואָס קומען פֿון העברעיִש, but they have another intonation. And then they are from Yiddish. כן. אפֿשר קומענדיקע וואָך וועל איך געפֿינען מײַן רשימה מיט די גאַנצע ווערטער. אפֿשר, יאָ, איך האָב געשריבן, איך האָב געשריבן אַ רשימה פֿון די ווערטער, וואָס מיינט נאַר און טיפּש, סינאָנימען, יאָ, יאָ. אוקיי. שלמה, המשפט הבא. דאָס מיידל, דאָס מיידל אונטערן בוים ציטערט פֿאַר צער און רחמנות. הילדה הזאת מאחורי העץ. איך כתוב, הינטערן או אונטערן? אונטערן. מתחת לעץ. כאן זה מתחת, נכון. אונטערן בוים, מתחת לעץ, רועדת מצער ורחמנות. יפה. איר פּנים פֿלאַמט פֿון בזיונות. Her face, או הפנים שלהם, פֿלאַמט. למה שלהם? איר פּנים. הפנים שלה לוהבות מבזיונות. הלאה. זה לא פֿלעמט, אלא פֿלאַמט. פֿלאַמט. פֿון שרעק כאַפּט זי זיי אויף. מבהלה לא, לא, תקרא נכון מה שכתוב. תקרא עוד פעם ביידיש. פֿון שרעק? כתוב אָן או אין. פֿון שרעק כאַפּט זי זיך אויף. כתוב און או כתוב אין? לא כתוב לא אין ולא און, כתוב פֿון. פֿון שרעק. לא, לא קלטתי. פֿון שרעק כאַפּט זי? כאַפּט זי זיך אויף. מבהלה היא תופסת את עצמה. לא, אויפֿכאַפּן. מפחד היא מתעוררת. נגמר החלום הסיוטי. מפחד, מכל מה שהיא חולמת, היא מתעוררת. זיך אויפֿכאַפּן להתעורר משינה. וווּ לאַכט מען דאָס אַזוי? איך צוחקים כך לא, מזה? לא כתוב איך, כתוב וווּ או ווי. וווּ. איפה צוחקים? היא בחלום שלה חלמה שצוחקים, מתעוררת מהחלום, ועדיין חושבת שהיא שומעת את זה במציאות, ושואלת, וווּ לאַכט מען דאָס אַזוי? איפה צוחקים ככה? זה מה שמפחיד אותה, כן. זי שפּאַרט זיך אָן אויף דער האַנט. מה זה שפּאַרט? זיך אָנשפּאַרן להישען. היא נשענת על היד. היא נשענת על היד שלה. כן. ווי איז זי? לא כתוב ווי. וווּ, סליחה, וווּ איז זי? וווּ איז זי? איפה היא נמצאת? איפה היא נמצאת? ככה אדם שנרדם פתאום מתעורר לא יודע איפה הוא נמצא, כן. און וווּ איז דער בייזער קיניג מיט דעם פּראָפֿעסאָרס געלן פּנים? נחמה, תקראי את המשפט עוד פעם כדי שנשמע איך הטקסט ביידיש מצלצל, כן? וווּ איז זי? Just, oh, וווּ איז זי? און וווּ איז דער בייזער קיניג מיט דעם פּראָפֿעסאָרס געלן פּנים? תתרגמי, נחמה. Where is she? And where is the angry or the mean, I don't angry, know, yes, angry, angry king with the face, with the yellow face of the professor? נכון. שלמה, תתרגם לעברית. וווּ איז זי? איפה היא? און וווּ איז דער בייזער קיניג לא בייזער, בייזער. און וווּ איז דער בייזער קיניג מיט דעם פּראָפֿעסאָרס געלן פּנים? ואיפה המלך כועס. הרגזן, הכועס. הרגזן, יותר טוב, כן. מיט דעם פּראָפֿעסאָרס געלן פּנים, עם הפנים הצהובות של פרופסורים. לא, של הפרופסור. הפרופסור למתמטיקה שהוזכר קודם. כן. איך האָב, אַנטשולדיקט, איך האָב אַ פֿראַגע. די זאַץ, וואָס מיר האָבן גערעדט וועגן דעם. דער זאַץ. עס איז נישט געשריבן דאָס וואָרט פֿון, יאָ? Right? Yeah. אַז אין דעם זאַץ, מיט דעם פּראָפֿעסאָרס געלן פּנים, right? With the perfect, okay, עס איז דאָ אַ סמך, yeah, the like possessive. קען מען שרײַבן דאָס, אָט די זאַץ אין די זעלבע פֿאָרעם ווי די פֿריִער זאַץ, אָן דאָס וואָרט מיט? מיר קענען שרײַבן, נישט מיט, אָן דעם וואָרט פֿון. אָבער מיר קענען דאָס דעם טאָן. פּראָפֿעסאָרס געלן פּנים, דעם, סליחה. דער פּראָפֿעסאָרס געלער פּנים. לזה את מתכוונת? יאָ, קען מען שרײַבן די, די זעלבע צורה, די זעלבע. יאָ, איר קענט זאָגן, דער, אָבער, יאָ. דער פּראָפֿעסאָרס געלער פּנים, וווּ איז ער? If we build the sentence with all the same words, but like before, we can say, דער פּראָפֿעסאָרס געלער פּנים, וווּ איז ער? Instead of saying, וווּ איז? ניין, ניין, מיט, מיט דעם פּראָפֿעסאָרס געלן פּנים. קען מען אַרויס דאָס וואָרט מיט? פֿאַר וואָס דאַרף מען אַרויסנעמען דעם וואָרט מיט? ווײַל מיר רעדן חנה- וועגן אַרויסנעמען דעם וואָרט פֿון. No, קען מען דאָס טאָן אַז, אַזוי, ווי זי האָט אַרויסגעוואָרפֿן דאָס וואָרט פֿון, קען מען אַרויסוואַרפֿן דאָס וואָרט מיט אין אָט דעם, דעם זאַץ? דערמאָנט מיר דעם זאַץ, ווי ער שטייט אין טעקסט. אין, דער עפּעס דער קיניגס פֿרײַנדינס איז דאָס זעלבע ווי די פֿרײַנדינס פֿון דער קיניגין. נכון. אַז זי האָט אַרויסגעוואָרפֿן דאָס וואָרט פֿון, יאָ? Yeah. קען מען אַרויס דאָס וואָרט מיט? אָבער דאָס איז נישט דער זעלבער וואָרט, דאָס איז נישט די זעלבע פֿונקציע. Okay, איך פֿאַרשטיי נישט, פֿאַר איך, וואָס. איך פּרוּוו פֿאַרשטיין, וואָס איר זאָגט. פּרוּווט אַרויסוואַרפֿן דעם וואָרט מיט און לייענט אָן מיט. No, ווײַל ווען מען נוצט פֿון און מיט, דאָס איז, ווי זאָגט מען, דאָס איז אַ דאָס איז אַ פֿראַזע. פּרעפֿיקס. A pre, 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 a prefix, yeah, a prepositional phrase, yeah? Yeah. Okay, אַז איך פֿאַרשטיי נישט, פֿאַר וואָס זי האָט אַרויסגעמעקט פֿריִער דאָס וואָרט פֿון, און זי קען, און אין דיזער זאַץ דאַרף מען נישט אויסמעקן דאָס וואָרט מיט. דאָס איז עכט, דאָס איז אַ prepositional פֿראַזע, יאָ? Yeah, דאָס איז אמת. מיר קענען פּרוּוון זען, וואָס עס געשעט, ווען מיר בויען דעם זאַץ אַנדערש. אַזוי ווי מיט דעם פֿון. קען מען בויען דאָס, די זאַץ האָב איך אָן דאָס- געזאָגט פֿריִער, אמרתי קודם, כ'האָב געזאָגט פֿריִער, אַז מיר קענען פּרוּוון בויען און זאָגן. דעם פּראָפֿעסאָרס געלער פּנים, וווּ איז ער? הוצאנו את המיט. אבל אז, וווּ איז ער, קומט בײַם סוף. אַזוי ווי מיר האָבן געטאָן מיט די פֿרײַנדינס פֿון דער קעניגין. זרקנו את המיט. אָבער דאָ איז the subject, the noun, דער בייזער קיניג, יאָ? כן. Okay. It's okay. דעם בייזן קיניגס געלן פּנים, אָדער דער בייזער קיניגס געלער פּנים, וווּ איז ער? הוצאנו את המיט. אבל אז דעמאָלט האָבן מיר געדאַרפֿט בויען אַנדערש. אַזוי ווי מיר האָבן געטאָן, אַזוי ווי זי האָט געטאָן פֿריִער מיט די פֿרײַנדינס. זי שרײַבט מיט אַ זייער אַוואַנסירטער ייִדיש. Like, איך האָב נישט. דאָס איז דאָס, וואָס איך זאָג די גאַנצע צײַט. אַז איר ייִדיש איז נישט אַ ייִדיש, וואָס זי האָט געלערנט שפּעט. דאָס איז אַ ייִדיש, the mother tongue. זייער אַוואַנסירטער ייִדיש. וואָס איך לייען, איך לייען פֿון, יאָ, די זאַצן, עס איז, זײַנען געשריבן פֿון אַלעמאָל אין Weinreich's College Yiddish, אין, יאָ? וואָס ווילט איר זאָגן, אַז אַלע זאַצן זײַנען געשריבן מיט פֿון? יאָ, וואָס איך לייען. איך וויל לייענען אַ שרײַבער, וואָס שרײַבט אַזוי ווי חנה בלאַנקשטיין און זיי נוצן נישט דאָס, און זיי נוצן נישט. דאָס איז זייער אַ אידיאָמאַטישע פֿאָרם פֿון שרײַבן. און איר וועט דאָס נישט געפֿינען בײַ אַלע שרײַבער. ווי איר האָט געזאָגט, זי שרײַבט זייער אַן אַוואַנסירטן ייִדיש. זה נכון. נחמה? Yeah. In Weinreich's book for university, this is all the rules of grammatics. And in the beginning, you will see the grammatic rules about accusative, and you will know why she, איך זה, היא כתבה S. כן, זה possessive. ה-S זה possessive, זה ברור. Yes. השאלה היא, האם אנחנו פוגשים, אויב מיר קענען געפֿינען טעקסטן אויף ייִדיש, וווּ דאָס וואָרט פֿון ווערט נישט געשריבן, אַזוי ווי חנה בלאַנקשטיין האָט געטאָן מיט די פֿרײַנדינס, כן? דער קיניגינס פֿרײַנדינס. אוקיי. נחמה, המשפט הבא. Okay. און ווער איז? Yeah. און ווער איז דאָרטן אויף דער לאָנקע? זי קוקט זיך צו. And who is over there on the oh, לאָנקע? I forget what the word is. He said לאָנקע, איך קראנו לזה? Meadow. Oh, okay. And who is there over there but on the meadow? Right. But now we have to be knowledgeable that she's no more sleeping. Now she's awake. Until now, she was dreaming. Now she is awake. Okay, משפט הבא, נחמה. זי קוקט זיך צו. She looks towards or something. כן. She looks, okay. כן. אַ הויכער מאַן שטייט בײַם טיש. A tall man is standing at the table. Near the table. Oh, near the table. שטייט בײַם טיש? בײַם טיש, near the table. Not at the table? Oh, no, you sit at the table. Yeah? No, yes, you see that. He stands near the table. Okay. זי זעט אים דורך די צווײַגן. She sees him between the branches. Right. זײַנע גלאַטע, טונקעלע האָר פֿאַלן איבערן אויער. Okay. His shiny, dark hair falls over his. לא, גלאַטע Oh, is not shiny. גלאַטע oh smooth. Smooth? Without curls. Oh, straight. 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 כן. Ah, okay. Okay, so his straight hair, His straight dark hair falls over his ears, I guess. כן. ווי, Straight, straight dark. oh, straight dark. His, כן, his היא אמרה את okay. זה קודם, כן, הלאה. Okay. ווי פֿעל גלאַנצט דער ברוינער בגד? Okay, ווי פֿעל, like pelts or fur? כן. גלאַנצט shines or something? Shines, yes. The brown clothing or something. ווער איז ער? Who is he? כן. צו וועמען איז ער ענלעך? To who does he look like or something, or right? Whom is he, למי הוא דומה? Resembles to. Okay, To whom okay, does אַ he דאַנק, אַ דאַנק. resemble? און וואָס לאַכן זיי דאָרט אַרום טיש? And און וואָס? And what are they laughing? And Around what the are they table. Around the table? Yeah. Oh, דאָרט, oh, over there. There. אוי, וויי מיר, צו וועמען איז ער ענלעך? Oh, woe is to me, right? אוי, וויי מיר. נכון. צו וועמען איז ער ענלעך? Who does he resemble? Resemble. Okay, that's the end of the paragraph. Yeah, and אוקיי. דניאל, היית רוצה לקרוא? דניאל שומע? כן, לא, לא, בסדר. אוקיי. ורה, את רוצה לקרוא אולי? ורה? No, we can't hear you. Okay. אני קוראת לאט מאוד. בסדר. כל אחד קורא לפי הקצב שלו. אם את רוצה, אני מזמין אותך לקרוא. תודה. דאָס שטאַרקע, געזונט מיידל, די ערשטע מאַטעמאַטיקערין פֿון זייער אַרויסלאָז, פֿון זייער אַרויסלאָז, לאָז. תמשיכי. זיצט אונטער דער אונטער מאַכנאַטער יאָדלע און שטאַרקלט זיך. שאָקלט. שטאָקלט זיך. שאָקלט. שאָקלט. שאָקלט זיך. כן. מה זה שאָקלט? מתנדנדת. מתנענעת. כן. כמו יהודי שמתפלל. כן, הבנתי. זו נקודה. אוקיי. קראת מצוין. No, דאָס איז נישט אַ נקודה, דאָס איז אַ comma. זה קומה? תמשיכי לקרוא. אוקיי. אוקיי. פּונקט. פּונקט ווי שבת? כן. אין דער היים, די אַלטער באָבעלע בײַ שמונה, רגע. בײַ 18. גם 18, כן. זמן התפילה. בדיוק, כמו ש... כן, הבנתי. זהו. No, עס איז אַ ביסל מער. צו ענדיקן. Oh, yeah. No, איר האָט געענדיקט. לא, זה הנקודה. כן, כן. כן. אולי ורה תנסי לתרגם לעברית? זה... קודם שתיים, שלוש מילים ביידיש. דאָס שטאַרקע געזונטע מיידל. תרגום. זאת חזקה, זאת ילדה, בחורה. לא זאת, דאָס מיידל, הבחורה, הבחורה החזקה והבריאה. די ערשטע מאַטעמאַטיקערין פֿון זייער אַרויסלאָז. אַרויסלאָז. עכשיו, רגע, עכשיו מתארים את הבחורה שהתעוררה מהשינה. אז אותה מתמטיקאית צעירה, חזקה ובריאה, כן, והיא ראשונה במתמטיקה. מהמחזור שלה. מהמחזור שלה. שגמרו ללמוד ונבחנו מהמחזור שלה. זיצט אונטער דער מאָכנאַטער יאָדל און לא, מחנטר זה לא מחנטר, מה כתוב? מאָכנאַטער. אוקיי. יושבת מתחת תחת העץ עם האזוב, מלא האזוב. זה עץ, איך זה, tree של, ששמים ל כן, קראנו, נתנו לו שם. כן. איך קראנו לו קודם? יולקה. היודלה. יודלה. כן. עץ אשוח. כן. האשוח. מלא האזוב. כן. און, און שאָקלט זיך. און שאָקלט זיך. תוך כדי שהיא יושבת וחושבת, היא מתנועעת. כן. כמו יהודי בתפילה. כן. כן. פּונקט ווי, בדיוק, פּונקט ווי שבת אין דער היים, די אַלטע באָבעלע בײַם 18. כן, בדיוק היא מתנועעת, בדיוק כמו בשבת, מתנועעת הסבתא הזקנה בתפילת 18. כן. דאָס איז אַנטשולדיקט, דאָס איז דאָס ערשטע מאָל, זי האָט גענוצט אַ וואָרט אין פֿאַרבינדונג מיט ייִדישקייט. יאָ, שבת. נכון. זה מאוד חשוב. It's very important what you say here, that the whole story looked as it is detached from Jewishness. But here we see that Hannah Blankstein remembers what she saw at her home Shabbos. So Hannah Blankstein is not anti-Jewish. Hannah Blankstein does not run from her Jewishness. And for her, Jewishness is one more element of her literary baggage. כן. רגע. יש לנו עוד 10 דקות עד לברוריה, כן? כן, כן. כן, אז נחמה, בבקשה. עס איז נאָך אַ זאַץ צו ענדיקן די פּאַראַגראַף. Ja? Ja, okay. שאָקלט זיך און שעפּטשעט מיט פֿאַרבראָכענע הענט. She shakes און, און and she and whis and whispers. שעפּטשעט. מיט, yes, מיט פֿאַרבראָכענע הענט. To translate מיט פֿאַרבראָכענע הענט is the best examen to know if a person knows Yiddish. How would you translate זי שעפּטשעט מיט פֿאַרבראָכענע הענט? She whispers with Well, I'm going to say broken hands, but that's No. not. No, okay. No. Completely, completely, like she completely doesn't know anymore, maybe. She just completely No, just, no, no? no. Okay. Please, please look at me. פֿאַרבראָכענע הענט is a move, a physical move of a Jewess. When Oh. she is a little bit disappointed. פֿאַרבראָכענע הענט means a very picturesque way of describing a movement of half despair. This is, אוי. The hands go like that as if they were broken, but they are not broken. They are only moving as if they are in desperation. מיט פֿאַרבראָכענע הענט, I would translate perhaps with איך אומרים? With despair. Ah, okay. With this, איך אמרת? With despair? Despair? With despair. ווען די פֿרויען זאָגן, אוי גאָט, גאָטעניו, און זיי So מאַכן they, are, מיט די they make הענט. a movement with their hands Oh, okay. of despair. און די פֿינגער, are the fingers bent? Like, The or, fingers are איך אומרים? אוחזים אלה באלה, הידיים מושטות קדימה in a movement of half despair. מײַן באָבע האָט דאָס געטאָן. איך האָב בדיוק. איר, oh yeah, ניט, yeah, עס איז, yeah. Yeah. So Yeah. Hannah Blankstein is describing exactly what she saw about her grandmother, Shabbat, during the prayer. Very, very, very interesting. איך היית חנה מתרגם את זה, בלנקשטיין. איך היית מתרגם את זה לעברית? את הפברח הייתי אומר, with ידיים פורקות, with פריקת ידיים. יש דבר כזה, שלמה, בעברית? אני לא יודע, לא שמעתי את זה. מי יכול לבדוק אולי במילון של Oh, ארכבי, של ארכבי, ידיים oh, פרוקות, yeah, או איך פריקת האָב, ידיים. איך האָב דאָס. פֿאַרברעכן און די פֿאַרגאַנגענהייט פֿאַרבראָכן. בדיוק, פֿאַרבראָכן. פֿאַרברעכן די הענט. Wring one's hands. Wring one, W R I N G, wring one's hands. What does it mean? Like to, all right, now I'm gonna look it up. Like what I did? Yeah. Okay. But I don't know what the word W R I N G exactly what it means. Which means to put your hands in a some position, okay, to express Oh. a little bit despair. Oh, twist and squeeze. Twist and squeeze. Yes. Like with force, with force. Yes. Okay. לכן אני אומר ככה. אבל בעברית נדמה לי שאומרים ידיים פורקות או פרוקות. אָבער דאָס וואָרט דער פֿאַרברעך מיינט a crime or an offense or a wrongdoing. פֿאַרברעך. Yes, it doesn't mean to break the hands. Okay. פֿאַרברעך. טוב. Okay, איך דאַרף אני חושב אַרויס. שפה אנחנו, פה אנחנו נסיים. ורה, את יכולה לסגור את ההקלטה? Yeah, זה מי שמה. yeah, I'll